Adieu de la nourrice. Voici l'heure. Au seuil de ma porte s'arrête l'âne du meunier. Ta mère, dans son panier, pauvre ange, il faut qu'on te rapporte. Hélas, tes frères affligés, autour de ton berceau rangé, pleurent et ne peuvent comprendre pourquoi celle qui m'a donné ton petit enfant nouveau-né fait aujourd'hui me le reprendre. Va cependant, va, mon chéri, puisque ta mère te réclame, va réjouir une autre femme dont le sein ne t'a point nourri. Devant le fagot de bruyère où je réchauffais tes pieds nus, avec toi je ne viendrai plus m'asseoir au foyer sur la pierre. Ta mère prendra soin de toi, mais sera-t-elle comme moi, d'eau bénite asperger tes langes et renouveler chaque soir les petits morceaux de pain noir qui préservent des mauvais anges. Tu me regretteras sans doute. Lorsqu'au champ tu reviendras, peut-être tu reconnaîtras ma chaumière au bord de la route, si tu pouvais te souvenir. Tiens, regarde bien le menhir et la croix où l'oiseau se pose. Vois, mon amour, regarde encore, là des genêts aux grappes d'or, ici des champs de trèfles roses. Mais ta mère crée ma tendresse. Ah, tu ne reviendras jamais. En disant combien je t'aimais, elle accuserait sa faiblesse. On ne voit point l'oiseau léger laissé aux soins d'un étranger son nid éclos dans la charmille. En vain tout refleuré au champ parmi les trésors du printemps, il ne veut rien que sa famille. Mes larmes seraient trop amères si je n'espérais plus te voir. À ta porte, j'irai m'asseoir un jour avec tes petits frères. Devant nous, tu devras passer et tu voudras nous embrasser. Retourner avec nous peut-être. Oh mon Dieu, qu'il en soit ainsi. Oui, j'irai bientôt, mais aussi si tu n'allais pas nous connaître. Adieu, qu'un ange t'accompagne. Te garde dans le chemin. Adieu, tu chercheras demain ta pauvre mère de Bretagne. Pourquoi n'es-tu pas mon enfant? Ici, le bon Dieu nous défend d'éloigner les fils qu'il nous donne. Pour eux, il nous dit de souffrir. Aussi, nous aimons mieux mourir que de les céder à personne. Va cependant, va, mon chéri. Puisque ta mère te réclame, va réjouir une autre femme dont le sein ne t'a point nourri.